dag, 17. nóvember, er alþjóðlegur árvekni dagur þrýstingssáravarna. Erum við með opið hús hérna í hringsalnum og við erum hérna með lítinn lukkuleik þar sem eru skemmtileg verðlaun í boði. Nú við erum náttúrulega fyrst og fremst að vekja athygli á því sem að sem sagt varðar öryggissjúklinga varðandi þrýstingssáravarnir. Við erum að kynna ný veggspjöld sem að eru að túlka svona aðeins betur hvað fellur undir hvern HAMUR flokk. Við erum að segja frá nýju fræðsluefni sem að við erum að birta núna inn á nýrri vefsíðu sem er á ytri síðu Landspítalans. HAMUR eru verkfæri sem við ætlum að nota hjá sjúklingum sem eru í áhættu, hættu að fá þrýstingssár. Og eitthvað sem að, þetta eru fimm þættir, háið stendur fyrir að hreyfa, aðið fyrir athuga húð, emmið fyrir mat, uð fyrir undirlæðir svo dýnur og annað og errið fyrir raka húð. Þannig að þetta eru allt svona lykil þættir í því að varna því að þrýstingssár myndist. Á þessu spjaldi að þá eru sem sagt það er á báðum hliðum. Á annarri hliðinni að þá í rauninni verklag varðandi það að meta fólk hvort það í áhættu á að fá þrýstingssár og hvernig viðbrögðin eru. Svo gaman að segja frá öryggiskrossinum sem í rauninni svolítið sýnilegur mælikvarði á heildar fjölda eða ástandið á hverri deild. Þar sem að það merkt við á krossin hvort að einhver hefur fengið þrýstingssár þennan einhvern ákveðin dag. Við getum alveg bætt okkur og við erum með svona í kringum hvað 12, 13, 14% algengi síðustu árin og það eitthvað sem við ætlum að ná niður. Við erum að sjá sjúkrahús erlendis með miklu, miklu lærra algengi. Þannig að það og hluti af þessu hérna verkefni okkar líka að reyna að samhafa svolítið skráningu þannig að við erum auðvildar með að taka út bara tölur. Við þurfum líka aðeins að breyta verklagi vegna þess að það sem kannski varðar okkur ekki síður heldur en algengi það er að þá tölur nýgengi, það er að segja hvaða einstaklingar eru það sem fá skárin á Landspítalanum og vegna þess að við getum jú brugðist við þeim sem að koma inn með þrýstingssár með meðhöndlun en hins vegar okkar hlutverk líka varðandi þrýstingssáravarnirnar það að forða þeim sjúklingum sem að leggjast inn á spítala frá því að fá sár hjá okkur meðan þeir eru í okkur hendur.